Opisanangan sulapon, miyampay kodoho i Aaron Rindel Oilen it kabar ay dusun. Mantad kaantakan ko iso, norolihan varian Omicron, inoilan do Kementerian Kulidasan it Pogun editi. Papanaw at kaupisan Kulidasan Pogun Sabah, do pagintangan i wawayan ngay sumuang, lolobino tutumumbuloy i korikot mantad Pogun ikikotumbayan do tekiharo, korolihan varian Omicron. Dit untuk rinuban RTM id Pinampang naboros dit petunut kalidasan Pegun Datu Dr. Ros Nani Mudin mogintong nogi tinimungan di waya varian di lokumat tulun ginumuan. Kita juga memantau sama ada varian ini ada memberi severity, keterukan yang banyak termasuk banyak kemasukan ke hospital. Setakat ini kemasukan ke hospital masih lagi sama di tahap yang rendah untuk Sabah. Mantad nadilo posorohon di Datu Ros Nani o tulun ginumuan metoriri memimoyok koturan kerja pentantu SOPI pinatantu tuki guno kopio lang pagalayan mentok magalay korolihan. Unsubon o tulun kiumur apat na hapadan id sawat nagonop vaksin COVID hopodom siam dat mokianu dos pagunsub mentok papengkas pokagu ginoris datinan. Munilombus o perintah Pogun do popohimagon guno toluod tinimungan konduan it koburuan Pogun diti. O kito ino maya kepobian seginumu iso titik walu toluryong ringgit kumakopisan hal ngai konduan Pogun Sabah jehwa turun 100.000 ringgit kuma konsol monon sunu do konduan Sabah MPWS it belanjawan 2.000 iso montok papanau magi sesuai projek obabayan koburuan konduan it Pogun diti. Naboros dit bayon Menteri Datu Seri Panglima Haji Jinor, tinimuan konduan nga papanaw nagit tanggungan kiguno sebagai papaburuk koburuan tambalut miropo dot perintah mentok memagampot hontolon koburuan Pogun, lolobino karet konduan. Mantad nadilo minggisom o perintah may kotilombus menong kialit o tinimuan konduan ki harotailaan timanon i akas, maid aw o talikudan id koburuan. Minamason isyo pinapohimagon ababan kapanandakan tadaw konduan nayatan Pogun Sabah id Longkod Convention som Pemagunan Sabah SICC Kota Kinabalu. Karait kapanandakan dilo pinintalang di Datu Hajiji dot inono nga sabagi tanda pamagatangan kapohimaganan perintah kumaguno teluod konduan lolobino ontok kotaguang o Pogun dot ruol COVID hopodom siam. Kopi hondot ababan dilo, nakaramit ikumoduo menunurat perintah Pegun kepenarinaan Datu Masna Matsali dot tutungkap konduan kitangayan tosonong 2.000 hopodom iso. Saya harap penganugerahan ini akan menyuntik semangat semua wanita di luar sana agar terus membangun diri dan bangkit untuk mendepani cabaran agar berjaya dan cemerlang dalam apa jua bidang yang mereka ceburi. 5 pekagu tutungkap suai ipinatahak nogi, ilo neponga tutungkap kepemuruanan konduan labus kakadayan, tutungkap pinotomod kokusayan, tutungkap mengingindapuk konduan lansanon, tutungkap koisaan konduan lansanon, tutungkap mengingindapuk konduan kitangayan tosonong. Ki Guno Kopio Kopi Hupan Togirot it pelatan agensi perintah community id pinggis saman mintamong menunduli tadon koyonon sandat id Pogun diti. O kito ino maya Kopi Hupan do kotinanan taman-taman Sabah magigion kampung bunutuhan Ranau iminiu pakat do mintamong menunduli talun potindohoy lobi turun 100 hektar id koyonon dilo. Noboros dit kumudua bayon Menteri Datu Dr. Joakim Gunsalam lang dilo apatut dodian pemitanan kumamagisu suai tinimungan id Pogun diti mentok popotindohoy tungkus tadon koyonon sandad. Kalau kita lihat daripada pencapaian, saya dipahamkan banyak sudah aktiviti-aktiviti yang telah dijalankan bersama. Hari ini kemuncak dia salah satu ialah pembinaan bangunan balai adat Bunutuhan ini. Naboros di iti kumamagaganu kabar isio ponogi adun kundasang dit kepongo pinapohimagon balai community Bundutuhan. Balai community dilo nakotimpun dot winonsoy ditulan kotalu 2.000 hopodom siam nepongo ditulan ke 2 tahun nakatalib kihon tolon menginsonong kepenerinaan kepaguludan kepagiratan kuasa koturan talun tagal longkod kotambuluyan community. Popohompit ina belanja seginumu 100.000 ringgit ipinataluod do kotinanan taman-taman Sabah kepamansean tansar pagawasan nogi pondarangan korita nepo ngamantad kosinan do tabung kampung Bundutuhan ki ginumu lobi tolu nopodom 8.000 ringgit.
Minamuruhang ot agrobeng do ginumuran dilo id Sabah miampai ke pengukabanaran dilo iko tolun hatu seperem siam id buluran montok menahak kosusukupana beng kuma magigion no koyunon. Kepengukabana dilo non sup dot keperagatan pemutaraman omnogi pemurunan palabus asil takanon id watas dilo lolobino maya bogian tanom ngai penginseraan pemutayaman. Naboros dit Menteri Pemutanaman Pemerunan Takanon Datu Seri Dr. Ronald Kiandi, maya kepengukaban beng dilo keingkas di keperagatan ekonomi Mogigion, lolobino maya kesusukupan kepengusinan i Oulud Ogirot. Banyak aktiviti ekonomi dalam sektor pertanian di kawasan Buluran ini, ladang-ladang, kilang, dan tentu sekali cawangan ini akan dijadikan bank untuk mengadakan transaksi perniagaan untuk mereka. Jadi saya harap agar bank-bank komersial yang lain akan melihat potensi ekonomi yang boleh dibangunkan di luar bandar. Minoboros isio kumaka pahabaran id ababan kepahimaganan Agrobank Ran Beluran id kakadayan Beluran. Pegulu dilo noboros di Datu Ronald id pasen disio mentok timpu tulan kaiso gisom kotalun hopodom iso tulan kohopod nakatalib saginumu hatu siam nohopodom iso riong ringgit kasagaan kepengusinan Agrobank no surat id pogunditi. Mantad ginumu dilo 2.8 riong ringgit kepengusinan no timung no surat id kainan Beluran i nakapanahak kasanangan kumas siam nohopod mononorimo. Noboros nagi disio menilomus operintah maya Agrobank dat menguhup id keburuan bagian tengokoro i manahak kepengusinan gisom turu nopodom 5.000 ringgit miampai ginumu keuntungan mentok timpu onom tulan keimpunan kepatahakan moratorium gisom onom tulan de tahun 2022. Kepobian seginemu hapadom turu titik onom iso riong ringgit kuma kapanahan ababayan keburuan konduan id kepointelangan belanjawan Pogun Sabah 2022 begitu perintah Pogun Dr. Rimo Opuso popogirot ekonomi mengingin dapu konduan mantai ginemu dilo seginemu hapadom iso titik walu iso riong ringgit pinatahak maya yayasan usaha maju montok penerinaan karaja keposedian kosusukupan kepalasan mikro umat rimungano konduan omirino polobinga maya kopisan halangai konduan Sabah. Pinaboros dit Presiden Kaisaan mengingin dapu pemerunan tengokoro osuhatan konduan memasok IKS Nita Sabah Datu Dayang Haja Katija Datu Baktial kontok kopio kepobian dilo tu ogumu mengingin dapu konduan inongosusaan wayat teruol COVID hopodem siam. Lumansan isio kanu mengingin dapu konduan dot memaguno kopio kohupan dilo mentok popogirot kagu kopongin dapuan dialo. Noboros nagi disio mentok menguhup mengingin dapu konduan, pikikira humombo ot IKS Nita id poto tongkop Pogun, mentok megihum hatus mengingin dapu konduan, lolo binai labus kakadayan, maya ababen Rural Women Business Challenge, miampai kopihupan dat kopisan koburuan konduan, sebagai pinggisaman peporokis kagud ekonomi Pogun. Kalau kita tengok daripada kesan pandemik ini, ramai usahawan wanita yang daripada M40 sudah bertukar menjadi B40 sebab terkesan oleh pandemik COVID-19. Kami akan menjelajah seluruh Sabah di luar bandar untuk mencari wanita-wanita terutamanya di luar bandar untuk kita naik taraf. Naboros disio deingka kumad RTM id Kota Kinabalu. Mentok dilo unsubon disio mengingin dapu konduan id Pogunditi dot mengiralam tailaan teknologi digital bagal impohon kepahabaran sosial i-dagang mentok kepala bekagu pengindapuan lebih kanu menang kialit miampai kawaya momomoli id kebayuhau wagu. Soginemu tolun hatu sepromo 6 kilogram rinomos nopuhu it tisan rahat Tanjung Aru iso Kota Kinabalu ida bebayaan pitabangan tisan rahat mimpanau memuhuri nomos koswabon baino bebayaan sulinai 2 jam ino ketimpun di jam koturu tolun hopo koswabon dilo pida buru ono menhopo tutumanu mantan kopisan peningoligan koyonan posorili Sabah Dewan Kekadayaan Tagayo Kota Kinabalu DBKK kopisan koyonan posorili Pogun Tinan Okon Perintah NGO. Untuk rinubat RTM naboros dit petunud kopisan peningaligan kayanan posorili Pogun Vitalis Maduing ababen dilo mentok menentuduk manahak kepurimanai kumamogigion lolobino tutu membului metariri memintamong kalanggaan. Tisan rahat dilo wokon rerikoton tulun ginumuan id longkod Pogun. Kita nampak ada seberangan
family, keluarga bersama anak-anak. Mereka sendiri juga kita nampak memastikan pantai ini terjaga dan sampah-sampah yang ada dikutip. Dan mereka kita nampak juga terlibat sama dalam program ini. Lumansan isiok kotindohoy linanggat tisan rahat dilo montok kesenangan deta insanan om papada di kayanan kakaden tagayo dat olumis om alangga. 1,500 kosiwatan kerja ipatahako ni Maya Carnival Kerjaya My Future Jobs paganakan Malaysia ipinaharo ide Dewan Datu Seri Panglima Muhammad Dun Banir Beaufort. Ababayan nanjur de perkeso dilo pinaburu miampai kampayatan 2/5 Toki. Mino boros kumat RTM pinentalang dit petunut perkeso pegun Sabah Dr. Muhammad Ali Hindia sundumpian nesusaan tokuriot ke pengunjuran wayat teruol nganakanu otinimuan disia pinapaburu pipiro bagian ababayan suaiko kepanahan mayat talian ID Kerjaya. Perancangan kami untuk pada masa akan datang pada tahun depan kita akan membuat jelajah ataupun outreach ke semua daerah-daerah pedalaman di Sabah ini untuk memastikan golongan belia pencari kerja mendapat manfaat dari segi program inisiatif jamin kerja yang dipertanggungjawabkan kepada Pekeso. Lumansan itu pisar watas Beaufort Abdul Haji Imam Basirun, Imam Maramit kepiod ababayan dilo dot kapanahak inok kasasanangan kumadit magihum karaja om kepaingkas kagu ekonomi om nogining kokoton koposion dot magigion nokoyonon. Harapan saya pada masyarakat dan warga Beaufort yang mau mencari peluang-peluang pekerjaan dan kemahiran harap ambil peluanglah pada masa sekarang ini untuk datang lagi ke sini untuk mendapatkan apa-apa peluang yang pekerjaan dan kerjaya yang baik. Itina penga kepemarimetan tersenong dit magihum karaja. Program ini bagus sebab dia membuka peluang pekerjaan untuk orang awam yang banyak hilang pekerjaan sebab sekarang pun lepas PKP sudah jadi sekarang ni masa yang bagus untuk orang rebut peluang untuk mencari pekerjaan lah. Sebelum ni pernah bekerja tapi sebab pandemik COVID-19 ni saya diberhentikan. Sangat susah untuk mendapatkan pekerjaan sebabkan di bahagian pedalaman kalau kita mau keluar ke bandar pun di situ kita mau cari transport lagi. Kalau keadaan internet memang sangat-sangat mengecewakan lah. Di situ susah lah. Memang ada karnival ni, mudah lah untuk kita pergi dan kita boleh masuk interview mana-mana yang kita suka gitu. Dengan adanya karnival job, future job ni, generasi muda ni mampu bersaing dengan orang-orang luar dalam bidang pekerjaan maupun dalam pengalaman macam tu. Bagi saya ini memang amat-amat diperlukan oleh generasi muda. Hingga kano kabarai dusun Dobaino, ponsi komanta doho i Aaron Rindel Oilen.